Nos ta bayendo hopi bon, nos a cuminsa augustus cu e di seis grupo. Awokinan nos ta den e fase caba cu nan ta bayendo 7 or, nan ta biniendo kazerna 7 or mainta te cu 3 or di atardi. E ta bayendo hopi bon, hobennan ta motiva. Nos ta tende tambe for di e kaderledennan cu e hobennan ta motiva, nan kier siña, nan ta hayando bijvoorbeeld Teen Challenge caba. Y nan tambe ta tin mes un opinion cu e kaderledennan, cu e hobennan kinan ta hopi motiva y nan kier siña. Nan ta hopi entusiasma, hopi motiva pa cu ora cu e parti yega pa cu nan haya nan baret. Dus bo por bisa cu mayoria di nan ta bin den oficina ta puntra pa cu ki dia nan ta bay haya nan baret. Mayornan tambe, siman pasa nos a sinta cu mayornan y mayornan tambe ta hopi contento con nan yiunan ta cambiando. Cambionan chikito tin ora, pero toch nan ta cambiando. Dus pa nos tambe ta hopi importante, manera minister a caba di menciona, pa cu e contacto cu famia. Pues hopi biaha e ta bay fout, pasobra cu e hoben no ta comporta su mes bon, of cos no ta bayendo bon na cas. Y awor bo ta wak cu e hoben ta mas contento cu su mes y di mes famia tambe ta hopi contento cu e hoben, pasobra e hoben ta cambiando. Dus esey tambe nos ta purba keda reforsa cu corda mayornan si nan ta wak cu e hoben no ta bayendo bon. Yama nos, contact nos, y ora nos ta straight back pa cu e hoben sigui cana riba caminda corecto. Mi ta hopi contento cu e grupo di formacion social. Comienso di aña, un yamada di Jessica hunto cu Loren, pa nos sinta na mesa, pa nos ta hinca un programa di otro pa muchanan di formacion social. Nos sa cu mesora y te awe nos ta hopi contento cu tambe nos tin dos di muchanan cu ta bini stage cu nos tur dia, te hasta mi por bisa cu dialuna cu nan mester bay scol di ora nan ta spijbel pa bisa cu nos, pero nos a para duro cu nan, nan bo ta volg programa manera debe ser y mi por hasta bisa di ora weekend cu ta druk cerca nos parke, mi ta usa nan tambe weekend. Kemen pa nos, nos ta hopi contento cu e grupo di formacion social, cu ohala nos sigui pa aña mas cu e grupo aki. Y pa otro siman nan ta bin bek nos pa nos tin otro programa pa nan trobe. Den caso di parke tambe un poco mas leu, hasta den e proceso di formacion, den prome lunanan cu nan ta cay den regimen di marina. Aki tin sin oportunidad tambe pa nan combina ehercicio y tambe educacion y formacion ariba naturalesa di Aruba, ariba amor pa nos flora, pa nos fauna. Un combinacion hopi ideal. Tambe tin parti cu nos desaroya nan norma y nan valornan y duna nan e fortalesa tambe pa sobre esaki e periodo pa nan di orientacion. Nan tin un chance, nan tin un stabilidad, nan tin un tiki entrada, nan tin esnan rond di nan cu ta sostene nan y den e periodo aki nan tin cu bay haci algun escogencia importante, algun di nan tin cu bay dicidi si nan lo bay sigui educacion toch, of por ta nan ta drop out y esaki ta lunanan nan tin chance di pensa di nobo of cu nan bay busca un trabou.